zanlei caan zong ah vawlei nih a chuahpimi ṭihphan thlalaunak harnak phun zakip in Bawipa nih an kan kilven le amah thangṭhat kho ding in caan ṭha sunglawi kan hmuh caah kan Pathian a min thiang hmasa bik ah thangṭhat in um ko seh. Cathiang kan pum hruaitu ding ah cathiang relnak le thlacamnak in kan caan kan hun thawk hna lai. Salm fung 90 le fung nga. Ra u law Bawipa cu thangṭhat u sih. Kannih a kan khamhtu lungpi cu lunglawmhnak in hla in thangṭhat u sih. Lunglawmhnak in amah hmaiah chuak u sih law lawmhnak le thangṭhatnak hla sa u sih. Zeicahtiah Bawipa cu a ṭhawngmi Pathian a si. Pathian dang vialte cung siangpahrang ṭhawng a si. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le velngeihnak he khat i nifatin kan nunnak cio ah a ṭha bik in an kan umpi i lam an kan hruai zungzaltu kan Pathian na sin ah kan lawm. Na min thiang he thangṭhat um ko seh. Mawi Bawipa, nihin ni na thiang hna zong nangmah lamhruainak thawng in zing caan in tuzan lei caan hna zong ah a karlak ah dawn khantu zeihmanh um lo tein nangmah thangṭhatnak caan le program ṭha hna zong a thar in kan hmuh ṭhan caah na sin ah kan lawm. Maw kan Pathian, kan caan kan thawk cang lai. Thiang Thlarau nangmah lamhruai umpi ding in kan in sawm. Maw Bawipa, tuzan lei caan ah na min in caan a hmangtu hna na fale pumpak pakhat cio nangmah nih hun dirpi cio ko hna. Thlathiang saknak in siseh, Bawipa thlacamnak in siseh, na fanu nih thawngṭha in Bawipa thazaang kan pek lai mi vialte siseh, Bawipa nangmah sunparnak ah cang dih ko seh. Maw kan Pathian, kan caan a hramthawk in a dongh tiang daihnak lam kan hruai le kan umpi ko. Kan pum kan nunnak kan zeizong vialte na kut thiang ah chan in thinak ne tho ṭha mi na fa Jesuh Khrih khat lawng lawng bochan in na sin na lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Hallelujah. Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu masa bik kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzan lei bantuk hi a sunglawi tuk a rak chuak khomi nan dihlak Bawipa nih a thar in thluachuahnak an pe ko hna seh. Tuzan caan ah hin Salm caṭialtu nih a ti bantuk in maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah, maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah ti bantuk in tuzan lei caan ah hika hmun a phanmi kan dihlak ahi kan nunnak hi kanmah nih kan caan khat te hmanh khat te hmanh tlai khomi kan si lo. Tuzan lei hika hmun kan phanh khawhmi zong hi amah Bawipa dawtnak thawng in si. Damnak amah nih a kan pek le nunnak a kan hlenh caah hin hika hmun kan phan kho. Kan thinlung dihlak, kan nunnak dihlak, kan sining dihlak in Bawipa kan thangṭhat hna la, kan dihlak an dir hna u sih. Jesuh Khrih ka nunnak timi in Bawipa thangṭhat ding kan sawm hna, kan thinlung innka ong hna u sih. Ka sining vialte a min. si lai a tawinak tein lunglawmhnak bia chim ta kan duh caah tawi tein thawngthanhnak le lunglawmhnak langhter kan duhmi te kha Khrihfabu aiawh in tuzan hi keimah ka rak dirnak a si timi kha vun chim tak ka duhmi si. I tuzan cu hmasa bik ah kan fale kha Baibal carel kha a um lo i tuzan i aa timmi vialte kha hmaizarh ah nan rel te lai pel lo tein hmaizarh ah rak i tim u cun hringtu nu le pa zong nih khan pel lo tein hmaizarh ah rak chuahpi ṭhan te hna u timi kha thawngthanh bantuk zaangfah kan in nawl hna. A zan linak cun a donghnak zan zong a si i atu tiang lam a kan hruaitu Pathian sinah lunglawmhnak kan chim. Cun a hlei in hika zawn ah kan Khrihfabu chungtel nan zapi te cungah khan lunglawmhnak kan chim timi kha vun langhter ka duh. Cun Indi khuachung in Khrihfabu dangdang in ICBC Revival Program ah a rak kan hrawmpimi nan zapi te cungah kan lung aa lawm timi kha vun langhter ka duh i mileng zong an um ko nain mileng an um buin chim lo awk a ṭha lomi pakhat cu hi bantuk kan tuah hin hmailei zongah Khrihfabu nih chungtel nih thazaang chuah le thawngṭha bia ngaih hi rak i zuam chin lengmang hna usih law timi hi a tawinak tein forhfial kan duh hna i hi tluk i nan duh chin lengmang a si cun hi nak tam chin lengmang hin atu le tu zong tuah kho kan si ko. A ngaitu le a ngaitu kha nan rat lo ruangah khan kan tuah tawn lomi kha si ti tu kha upa lawng kha mawhchiat loin nanmah le nanmah kha i zoh u law kan ngai huam ko kan chuak zungzal ko lai nan ti si cun a zungzal te kan tuah ko lai. Khrihfabu kan si. Khrihfabu nih kan tuah awk cu kan rian a si natein a ngaitu nan rat lo caah khan kan tuah bal lomi kha a si timi tu kha nan sinah vun langhter ka duh i atu ning te hin Khrihfabu nih pehzulh khawh pehzulh khawh i zuam lengmang hna usih timi kha vun chim chih le thawngthanh chih kan duh hna i zaangfah zong kan nawl hna. Mileng hmai si ko nan kan sining kha simi hmai ah hmualpho in kan um cang tinak bantuk khi si. Sihmanhsehlaw a poi lo kan sining kha si thawngṭha ngaih paoh kha a ṭha timi kha a donghnak bia vun chim ka duhmi si. I tuzan hi a sining taktak ahcun kan tuah ding a si ti lo nain siamah mengku zong kha kan nawl i amah nih a si khawh chung in a kan zuampiak i siavel zong a chawnh cun siavel he anmah ṭuanvo ngeitu bik kha an pastor nu zong kha a kan halpiak i Pathian nih a remruat si kan ti lai cu. Tuzan hi zan thumnak ah a dong ding a si nain zan linak i kan dongh khawh caah hin hi zong hi Pathian le anmah rianṭuantu hna zaangfahnak thawngin kan phak khawhmi a si timi kha vun chim chih ka duh i tuzan cu a donghnak si i nizan hrawng i a caan um ti lo kan timi hna kha tuzan cu kan ti ti hna lai lo. A dih tikin nan duh tawk in a kut zong nan tlaih khawh, nan chawnh khawh, nan chawnh dih hlan lo poah amah nih a celh ko cu cun ka hin kan in hngah hna lai i chawn u rau a kut tlai ko u i nizan bantuk kha cun kha a caan um ti lo ngol cang usih timi kha kan ti ti hna lai lo. Tuzan cu promise nan duh tawk ka bak hin a kut nan tlaih lai i kan i lawm tuk siamah mengku nan ti lai, nan lan colh lamang ti lai timi kha atu zan hin rak, rak i tim cia ko i atu revival program kan tuahnak ah kan Khrihfabu chungin tuanvo ngeitu nan zapi te cungah lunglawmhnak kan ngei. Cun zahan tianzan ah aa pummi caah a rami caah tiah ti a kan hlutu Pu David Biak Kam te chungkhar cung zongah Khrihfabu aiawh in lunglawmhnak chim ka duh i a donghnak bik ah lunglawmhnak chim ka duhmi cu Siamah Mengku cun nan pa Siavel siseh cun nan pastor nan zapi nan pathum te ko seh cu chungah cun lunglawmhnak tampi Khrihfabu aiawh in lunglawmhnak chim kan duh i Pathian nih in umpi selaw na kan hmuhmi kha kan si i chun ah kan chimh bantuk khan kan pastor te i telephone an in chawnh sual a si cun rak kan tlaih piak colh te. Asilole thla va cam law ICBC ah kal a herh rih ko timi na thinlung ah a ruah si cun rak kan chawn ve. Makha atu hi zapi hmai ah cah kan duhmi si. Kawl holh kan chim cun na hngalh ko cu. Khaw hmah la auh lawng ah rat Ti saloin atu cu auh lo bakin na rat ahcun kan in welcome chinchin. Mah kha zeitluk dah kan herh timi kha na kan hmuhmi kan si. Kan Khrihfabu caah thla kan campiak i zeitluk in dah na thawngṭha chim Khrihfabu ah na kan kaltak hnu zongah tang ta selaw Pathian nih thlua kan chuahpiak seh timi kha na kal hnu zongah thlacamnak in rak kan bawm i a donghnak bik ah chim ka duhmi cu na kan kaltak cang lai thlacamnak in rak kan bawm law cun na pastor siseh cun sia vel siseh Khrihfabu nih nan cungah lunglawmnak an chim timi zong kha nangmah nih rak kan chimhpiak te hna law Pathian nih nan nupa nan rianṭuannak ah step pakhat in cawi chin hna seh timi kha Khrihfabu aiawh in Pathian sinah thlacamnak he na sinah lunglawmhnak chim kan duhmi si. Nan zapi te cungah ka lung. Bawipa kan nunnak ah lamhruaitu si law thazaang thar kan pe. Sual mui tlak a vaimi na dawtnak chungah kan luh khawh nakhnga. Pumpak nunnak cio ah ṭhatnak lam kan hruai law zungzal in na tuurun si ka duh. Mino kan nunnak hi Bawipa Khrihfabu le na ram caah na sunparnak ding caah kan hmang law. Na kan pekmi fim nak thiamnak leicung nuamhnak ca si loin na min lianngannak ca dingah kan hmang law nunnak bawi. Pumpak nunnak cio ah ṭhatnak lam in kan hruai law zungzal in na tuurun si ka duh. Mino kan nunnak hi Bawipa Khrihfabu le nam caah na sunparnak ding caah hin kan hmang law. Na kan pekmi fim nak thiamnak leicung nuamhnak ca si loin na min lianngannak ca dingah kan hmang law nunnak bawi. Lamdang pialmi kan nun ziaza hi nun thar ngeimi mino kan siter tuah. Kan nunnak tilam nangmah sinah. Bawipa. kan hngalh khawh nakhnga mino kan nunnak hi Bawipa Khrihfabu le na ram caah na sunparnak ding caah hin kan hmang law na kan pekmi fim nak thiamnak leicung nuamhnak ca si loin na min lianngannak ca dingah kan hmang law nunnak bawi pumpak nunnak cio ah ṭhatnak lam in kan hruai law zungzal in na turun si ka duh. Pathian sinah thlacam hna u sih. Dawtnak le velngeihnak in a khatmi kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah na min kan in thangṭhat. Na fale hi vial zong hi tuzan caan zongah nangmah thangṭhat kho ding in caan ṭha caan sunglawi na kan pek ca zongah hin na sinah lunglawmhnak kan chim. Tuzan caan ah ICBC a kan dawtu Pathian na sinah zaangfah nawl kan duhmi cu nangmah nih tuukhal ṭha na kan pekmi na fanu le na fapale vialte hna hrangah kei na fanu zong nih na sinah thla ka rak campiak hna. Na rian thiang an ṭuannak ah Bawipa lawmhnak le ruahchannak lianpi he nifatin tein Bawipa thazaang a chuah chin lengmangmi an si khawh nakhnga an hrangah thla ka campiak hna. Maw Bawipa, nangmah bawmhnak lo in cun hi na rian hi Bawipa a fawimi rian a si lo. Cucaah cun Maw Pathian, nangmah nih thazaang an herh caan ah thazaang run pe hna law, fimnak an herh caan ah fimnak run pe hna law, cuticun na biatak theih an herhmi kha Thlarau Thiang nih Pathian nangmah nih an thinlung chungah a phuan i phuan in Bawipa an theih khawh nakhnga nangmah nih run bawm ko hna sawh. Bawipa, culawng si lo, ICBC Khrihfabu zong nih hin kan hruaitu hna Bawipa hnulei zulhzia a thiammi kan si khawh nakhnga zong hi Bawipa chungtel kan zapi te zong hi nitinte kan nunnak ah hin kan herhmi fimnak thazaang thar zong kan pe cio ko sawh tiah hin na sinah zaangfah kan in nawl a si. Maw Pathian, nangmah nih na kan dawt i ICBC chungtel kan pumpak cio ah hin nifatin tein kan pawcawmnak ah kan herhmi nangmah nih tlamtling te na kan pekmi cungah kan i lawm. Hi vawleicung nih a chuahpimi ningzah mualpho thangchiatnak chungah nihin ni tiang na kut zakin na kan huhphenhmi cung zongah hin na sinah lunglawmhnak kan chim. Thaizing hmailei caan zongah hin nang cu Bawipa thluachuah a kan petu na si lai ca zongah na sinah lunglawmhnak kan chim fawn. Bawipa thlarau lei zongah hin Nikhat hnu nikhat Bawipa a ṭhang chin lengmangmi kan si nakhnga Jesuh Khrih muisam lawhnak lei ah hin Bawipa a ṭhang chin lengmangmi, ai zuam chin lengmangmi kan si nakhnga Bawipa na fale hi thluachuahnak rak kan pe ko sawh. Kan biakmi kan Pathian rak kan zoh hmanh. Na fale hi Bawipa kan thlarau a ti a halmi tampi kan um. Nangmah nih na bia in kan cawm ṭhan law, cuticun Bawipa kan theih khawh nakhnga nangmah nih kan herhmi fimnak le na bia i kan theihnak lam ah hin a lamkip in kan herhmi zong nangmah nih thluachuahnak kan pe ko sawh. Kan biakmi kan Pathian culawng si loin ministry kip ah hin hruaitu hna zong tampi kan nei hna. Hi na fale hna zong hi Bawipa na rian thiang an ṭuannak ah hin nangmah nih Bawipa thanuamnak na pek hna i Bawipa kan Pathian pumpek in na rian an ṭuannak zong ah hin na sinah lunglawmnak kan chim i an cung zongah kan lung ai lawm i cuticun hmailei ah Bawipa bupi hrangah rian an ṭuannak ah hin nangmah nih Bawipa kan Pathian umpi hna law thazaang thar pe ko hna. Kan biakmi kan Pathian cuticun bupi hi ṭhawng takin nikhat hnu nikhat kar a kan hlanpi nakhnga zong hi kan hruaitu vialte hna hrang zongah thla kan cam. Bawipa youth lei ah siseh, Sunday school lei ah siseh, Bawipa kan Pathian kan si khawh tawk in Bawipa kan i zuam i Bawipa kar kan hlannak zong ah hin nang tu nih Bawipa kan Pathian thluachuahnak kan pek piak law cuticun kan mino le hna nih Bawipa nangmah theihnak lei ah an ṭhan i kan fanu kan fapa le hna zong nih nangmah ṭihzahnak lei ah an ṭhan khawh nakhnga le nitin te an nunnak ah hi vawlei cungah hin kar an hlannak ah hin Bawipa nangmah kha hamzia a thiammi nangmah ṭihzahnak in nitin te an nunnak ah caan hmanzia a thiammi fanu fapa le an si nakhnga na sinah thla kan campiak hna. A kan dawtu kan biakmi kan Pathian maw Bawipa, tuzan caan zong ah hin hika hmun ah Bawipa kan Pathian kan rak rat tikah hin kan thlarau ah ti a halmi Bawipa kan Pathian kan um a si ahcun Bawipa nihin ah thawngṭha kan ngaihnak na fanu Siama Menku hmurka hmang zong in thazaang thar kan hmuh cio khawh nakhnga zong hi na sinah thla ka cam a si. Bawipa cu lawng salo nihin ni ah hin Bawipa taksa dam lomi kan chungtel tampi zong an um. Maw Pathian, tuzan zong ah hin taksa damnak an hmuh nakhnga damnak pe khotu Pathian na sinah thla kan campiak hna. Bawipa, an i thlopnak ah hin nangmah nih thluachuahnak kan pekpiak law sibawi te nih an zoh tik hna zong ah hin anmah he ai tlakmi Bawipa kan Pathian thlop thiamnak fimnak zong nangmah nih run pe ko hna sawh. Maw biak kan biakmi kan Pathian, nihin ah hin taksa lawng ah si loin Bawipa thinlung ah tha a bami le thi a ritmi zong tampi kan um lai. Maw Pathian, kannih vialte hna zong hi na sinah thilrit Bawipa kan Pathian a ṭhumhzia a thiammi kan si i nangmah nih pek ciami daihnak kha ai lak kho ciomi kan si nakhnga zong hi hi Bawipa kan thilritnak vialte zong hi Maw Pathian, tuzan ah na hmaika ah hin kan rak put ṭhan ko. Maw Bawipa, nangmah cu zaangfahnak Bawipa a khatmi Pathian na si. Na zaangfahnak cu tuzan zong ah hin kan pumpak cio ah kan hernak cio ah hin kan hmuh ṭhan nakhnga na sinah hin zaangfah kan nawl ko. Bawipa bupi nih program kan neihmi chungah hin hi Bawipa bupi revival zong hi pakhat kan neihmi a si. Maw Pathian, nangmah nih thluachuah zeitluk in dah na kan pek. Bawipa zeitluk in dah lawmhnak mipi nih kan hmu timi zong hi kan hmuh caah na sinah lunglawmhnak kan chim i na hmanmi na fanu cung zongah kan i lawm i Maw Pathian, nangmah nih hin na fanu zong hi Bawipa, a nunnak ah na rian thiang a ṭuannak ah hin nangmah nih hmailei zongah hmang chin rih ko. Na biatak hi zumh awk tlak tein Bawipa a zungzal a phuangmi, hmailei zongah a kalpi khomi na fanu a si nakhnga na sinah thla kan campiak. Maw a kan dawtu kan biakmi kan Pathian, tuzan ah Bawipa na thawngṭha he Bawipa kan Pathian a rak tang ta dingmi zumtu kan nunnak cio zongah hin kan theihmi thawngṭha a takin kan nunpi khawh nakhnga nangmah nih kan pumpak cio ah thluachuahnak kan pekpiak ko sawh. Tuzan ah hin na fanu nih hin tlamtling tein na sinah hin thla ka cam kho lai lo. Keimah nih ka hngal lomi ka theih lomi pin lei zongah kan hrangah a ṭha tiah a theitu, a hngaltu le a zungzal in a ṭha bik in kan hal khawh lo tiangin a zungzal thluachuah a kan petu nangmah tu nih hin thluachuahnak kan pekpiak ko. Cu bia vialte cu thihnak a tho ṭhami na fa Jesuh Khrih min na sinah thla kan cam, kan biakmi kan Pathian. Hallelujah. Tuzan a donghnak zan tiang zong caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzan a donghnak zan tiang zong Bawipa thangṭhat kho dingin a rak chuakmi fanu fapa vialte Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Sile cathiang kan kau hna lai. Isaiah dal 40. Isaiah dal 40 caang 30 le caang khat. Isaiah dal 40 caang 30 le caang khat. Sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la. Mupi bangin an zuang lai. An tlik tikah an ba lai lo. An kal tik zongah an tha a di lai lo. Ka nolh ṭhan lai. Isaiah dal 40 caang 30 le caang khat. Sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la. Mupi bangin an zuang lai. An tlik tikah an ba lai lo. An kal tik zongah an tha a di lai lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzan ah kan dihlak in Pathian biatak i hrawmṭi hna si ti ka duhmi kan thawngṭha tlangtar cu hmuh khawh lomi Pathian kutcak tiin tuzan ah Pathian vel kan dihlak tein kan i hrawmṭi hna lai. Tuzan ah kan dihlak tein i hrawmṭi hna si ti ka duhmi kan thawngṭha tlangtar cu hmuh khawh lomi Pathian kutcak tiin tuzan ah hin Pathian vel kan i hrawmṭi hna lai. I hika hin tuzan ah Pathian fa a simi vialte hna ahohmanh kan si ah kan nunnak ah hin tonmi kan nei cio dih. Kan tonmi hi ai lo cio men la lo. Sinain tonmi a nei lomi hohmanh kan um lo. Kan nunnak ah hin tonmi kan nei cio dih i kan tonmi tu kha ai lo men la lo. I cucu Bawipa nih a kan tontermi a si i cu nih cun Bawipa khuakhannak a rak um zungzal i Bawipa tinhmi a rak um zungzal ti kha nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si. Zeihmanh hi zeihmanh loin a cang lo. Na nunnak ah a cangmi thil hi cu a cangmi thil ah cun Bawipa khuakhanmi khi a rak um lengmang i Bawipa tinhpiakmi khi a rak um lengmang ti hi kan philh lo dingmi hi a biapi tuk. Na tonmi ṭhatnak a si pek, na tonmi hneksaknak a si pek, na tonmi harnak an si pek ahhin Pathian tinhmi hi a rak um zungzal. Bawipa nih tinhmi a rak nei. Tahchunhnak ah Korin cakuat kan zoh a si ahcun lamkaltu Paul zong kha a pum ah hling a um i mah hling a ummi ah khan Bawipa tinhmi a rak um. Bawipa tinhmi a rak um. Cucu Pathian tinhmi cu zeidah a si ti si ahcun phorhlaw ruamkai in a um sual nakhnga lo ding caah khan dawnkhantu ah Bawipa nih a rak chiahmi kha rak si. Cucu zaangfahnak tein van kau ta usih law Cathiang Korin cakuat Korin cakuat pahnihnak Korin cakuat pahnihnak dal 12 caang sarihnak in ka rel lai. Korin cakuat pahnihnak dal 12 caang sarihnak ka rel lai. Sihmanhsehlaw ka hmuhmi thil khuaruahhar a tam ruangah phorhlaw ruamkai in ka um sual nakhnga lo ka pum ah hin hling pakhat a ka chiah i cu hling Satan lamkaltu cu phorhlaw in ka um sual nakhnga lo a ka dawntu dingah a hman. Ka hin lamkaltu Paul nih ka hmuhmi thil khuaruahhar a tam ruangah a ti phorhlaw ruamkai in ka um sual nakhnga lo ka pum ah hin hling pakhat a ka chiah i ti cu hling Satan lamkaltu cu phorhlaw in ka um sual nakhnga lo a ka dawntu dingah a hman tiah a ti. Na tonmi ṭhatnak a si pek, harnak an si pek ah, hneksaknak an si pek ah hin Bawipa tinhmi hi a rak um. Bawipa nih tinhmi a rak nei ti kha nan sinah tuzan ah thazaang pek le thawngṭha chim kan duh hna. Ni ni ah hin na pum cung i damlonak ummi hmanh ah hin Pathian nih hin tinhmi an ngeihpiakmi a um ko. Atu ni ah hin ni ni ah na tonmi harnak hmang in hin Pathian tinhmi hi a rak um lengmang timi kan philh lo dingmi kha thazaang pek kan duhmi hna cu si. A ruang dawtmi hna. Harnak a um lo ahcun minung hi a lung a khong tukmi kan si caah hin anmah tein cun Pathian nih hin ka sinah an ra bal hna lo ti kha a hngalh tuk cu. Pathian nih cu a kan sertu a si caah hin minung hi kan lung a khon tuk caah hin harnak a um lo ahcun anmah lungtho tein ka sinah hin an ra bal lai lo ti kha a hngalh caah hin caan tampi ahcun harnak ton zong hi Bawipa nih a kan sianh bak. Zei ruangah harnak kan ton ruangah a hmai kan kawl ding le a hmaika ah kan khup kan i bil ding a si ko ahcun Bawipa nih kan nunnak harnak ton zong hi a kan sianh bak ko. A tahchunhnak ka chim ko ahcun atu i thlacamnak tlang zong ah khin an dihlak in cun ka chim lo nain atu ah khin zakhat ah khin 60 hi cu harnak ton ruangah Bawipa sinah a rami tampi kan si. Micheu cu Bawipa i thukpin hawikomhnak pehtlaihnak ngeih a duh ruang i a rak rami an um ve ṭhiamṭhiam ko. Nan a tam deuh hi cu harnak an ton ruangah khin Bawipa sinah khin a rak rami an si ti kha ka chim duhmi si. Cucaah cun dawtmi hna Pathian nih hin a kan sertu a si caah a kan hngalh tuk caah hin minung hi harnak a um lo ahcun minung hi a lung a khon tuk caah hin amah tein cun Pathian sinah a ra bal lai lo ti kha a hngalh. Cucaah cun dawtmi hna harnak ton zong hi Bawipa nih a rak kan senh ko ti kha ka chim duhmi si. Pahnihnak minung hi kan i phorhlaw tuk. Kan i phorhlaw tuk hi kan i chuahkehpimi a si i hi phorhlawtnak cu Pathian hi a hram bak in kan chung in hrawhpiak hi a kan duh. Zeiruang Bawipa nih phorhlawtnak cu a fih tukmi ziaza a si caah hin minung hi kan i phorhlawt tuk caah hin harnak an ton lo ahcun an i ṭhum kho la lo ti a hngalh caah hin kan i ṭhumh khawh nakhnga ding caah Bawipa hmai ah kan i tangdor khawh nakhnga ding caah hin harnak hna hi kan i ṭhumh khawh nakhnga ding caah hin kan nunnak ah hin harnak te hna zong hi Bawipa nih a kan onhmi a si ti kha kan hngalh dingmi hi a biapi tuk. Cucaah cun nihin ni hin Bawipa nih kan nunnak i a kan tontermi vialte hi tinhmi an rak nei dih. Zeihmanh nih zeihmanh lo ah hin a cang lo. Na tonmi vialte an Pathian khuakhanmi a rak um zungzal. Pathian tinhmi a rak um zungzal. Cucaah tuzan ah hin Jesuh min sawm kan duhmi hna cu Pathian bia nangmah le nangmah kha i zohfel law Pathian nih hmailei caah hin atu na nun remh le atu na nun hi timhtuah an duh caah hin minung hi atu ka chim bantuk khan harnak a um lo ahcun kan lung hi kan ṭhum bak lo cu. Keimah tinak in kan khat. Cucaah cun cu keimah tinak in kan i ṭhumh khawh nakhnga ding cun harnak ton zong hi Bawipa nih a rak kan sianh ko. Atu ah kan upa pakhat kha thlacamnak tlang ah a rak ra i a rak phan i hi tlang rat hi ka theihnak a sau tuk cang a ka ti. Mah thlacamnak tlang um a um hi ka rak theihnak a sau tuk cang te. Tlang rat zong hi ka theih ko a ti. Asina belte in ka ra lo a ka ti. Nain atu cu ka dirhmun nih khan rat lo awk ṭhalo bak in a ka tuah a ti. Ka dirhmun nih khan rat lo awk ṭhalo bak in a ka tuah le atu cu ka duh zong duh lo zong ah ka hong phan ve ko hi a ka ti. Le zei zeidah na dirhmun cu si tiah ka van hal i a ka timi cu suhsi dawr a nei. A suhsi dawr a ṭha tukmi kha a dawr kha an ting. A dawr kha an chuh tikah cun a kekkuai tuk i kha dawr kha dawr ṭha taktak a si i ruah lo tuk in ruah lo tuk bak khi si. Ruah lo bak in mah ni khan na last day tiah an rak chimh i a va kal i manager te a va nawl hna zong ah khan last day a si cang tiah an rak ti tikah khan mah ahcun a van a sang tuk cang i a donghnak ahcun thlacamnak tlang ah a rak phan. Bia ka hal. Na dawr hi in chut hna hlah selaw na ra hnga maw ka ti la ra hlah ti. A piat te mu. Na dawr hi in chut hna hlah selaw Bawipa hi na fuh hnga maw ka ti la fuh hlah ti. Atu cu ka olok chong tuk cang hi a ka ti. Oh kha. Na Bawipa a ṭhat ning hi khuaruahhar bakin Bawipa nih cu caan zeimawzat Thlacamnak i caan a hman chungah cun khuaruahhar khin Bawipa nih a nunnak hi thlennak a hmuh i ai lawm tuk i a tlun lai te khan sia ve le bia kan ruah i Bawipa cungah kai lawm tuk ee. Mi nih vawlei pumpi hi co hmanh sehlaw a nunnak a sungh ṭung ahcun zeitel a ṭhahnem hnga maw? Zeitel a miak hnga maw? Miak hlah. Atuan ka suh si hi rak ka chut hna hlah selaw hi ka thlacamnak tlang zong ka ra hnga lo i Bawipa he zong kai tong hnga lo i atu bantukin ka nunnak zong hi ai thleng hnga lo ee. Ka rak tonmi hi a ṭha tuk a ti i a donghnak ahcun lunglawm taktak in a tlung kho. Cucaah dawtmi hna, nihin ni ah hin kan nunnak ah hin ahohmanh kan si ah tonmi kan nei cio dih ko. Mah kan tonmi kha kan tong sawhsawh lo. Na tonmi ah Pathian khuakhanmi le Pathian tinhmi a rak um zungzal ko ti kha tuzan ah hin thazaang pek le Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah cun Bawipa nih an remhnak le an timhtuahnak caan tawite chungah khin tlawmpal te hi cu in tuar rih ko. Na ca ṭhatnak lawng te an si ti zong kha thazaang pek kan duhmi hna cu si. Hneksaknak harnak na tonmi chungah hin na sining le na ziaza remh ṭhannak caan tu ah khan hmang ko ti zong kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, nan lungre thei hlah u, nan lungdong hlah u. Kan tonmi hi a zungzal ca si lai lo. Zeizong vialte hi amah le caan an um dih a ti. Phungtluk bia nih sorry phungchimtu nih a ti zeizong vialte caan an nei dih a ti. Cucaah cu kan tonmi hna hi a zungzal ca an si la lo. Tahchunhnak ah bia kan hal tuah hna lai. Ṭhal a si peng maw? Si peng hlah. Khuasik a si peng maw? Si peng hlah. Fur a si peng maw? Si peng hlah. Ai thleng lengmang. Khuasik ṭhal le khualum hna kha an i thlen lengmang bantukin nihin ni ah hin kan tonmi thil hi ai thlen caan a um ve te ko lai. A zungzal in na zaw lai lo, dam caan a ra te lai. Na harsa zungzal lai lo, na hlawhtlin caan um ve te lai. Cucaah cun dawtmi hna, zei bantuk harnak kan tonmi hmanh hi a zungzal ca a si lai lo caah hin na lungre thei hlah, na lungdong hlah. A zungzal si lai lo, khuasik cu ṭhal i ai thlen caan bantukin na dirhmun hi ai thleng ve hrimhrim te ko lai ti hi tuzan ah a rak rami vialte hna thazaang pek kan duhmi hna cu si. Korin cakuat pahnihnak van kau ṭhan ta hna usih. Korin cakuat pahnihnak dal li. Korin cakuat pahnihnak dal li caang 17 in caang 18 ka rel lai. Korin cakuat pahnihnak dal li caang 17 in caang 18. Cun harnak hmete caan tawite kan inmi nih hin hi harnak nakin a let tampi in a ngan deuhmi zungzal sunparnak cu a kan pek lai. Kannih nih kan i zohchihmi cu hmuh khawhmi thil hi si loin hmuh khawh lomi thil khi an si. Hmuh khawhmi thil cu caan tawite lawng a nguh, sihmanhsehlaw hmuh khawh lomi thil cu zungzal in a hmun. Korin cakuat pahnihnak dal li caang 17nak ah timi cu cun a te dawpmi hna harnak nganpi a ti lo, harnak hmete a ti. Bible nih hin harnak nganpi a ti lo, harnak hmete a ti. Cu hnuah caan saupi a ti lo, caan tawite tiah a ti. Cun harnak hmete caan tawite kan inmi nih hin hi harnak nakin a let tampi in a ngan deuhmi zungzal sunparnak kha a kan pek lai. Kannih nih kan i zohchihmi cu hmuh khawhmi thil hi si loin hmuh khawh lomi thil khi an si. Hmuh khawhmi thil cu caan tawite lawng a nguh, sihmanhsehlaw hmuh khawh lomi thil cu zungzal in a hmun tiah a ti. Dawtmi hna, Pathian nih na sining remh an timhmi chungah khin na tuar khawh ko ahcun caan tawite kha na van in tuar khawh ko ahcun na nunnak in ṭhanchonak na hmu hrimhrim lai. Nizan ah ka chim rua ka ti. Atu thlacamnak tlang ah khin minister khi pasarih kan si. Kan pastor nu tu cu thawngṭha chim tuk ti lo. Anih cu nan hnu lei tu khin thla kan campiak hna la a ti. Kei zong zeitik ah dah vancung ka kai lai ti hi ka hngalh lo caah hin timh ka hau ti si. Vancung kai ding ah hin timh cia tin um peng ka hauh caah hin thawngṭha hi ka chim tuk ti la lo a ti i Sunday te Pathian ni zarhpini lawng ah hin cu hmanh cu keimah ka um ahcun keimah ka chim i keimah khual ka tlawn tu ah hin amah a chim i a chim tuk ti lo. Vancung Vai zeitik ka kai lai hngalh lo si cang i timhcia in ka um hau cang a ti. Thawngṭha hi a chim tuk ti lo i kanmah tu kha nang cu zat na chim la, nang cu zat na chim la timi tu khi amah tu nih khin an kan pek cio. Tahchunhnak ah zarhkhat ah khin zing si cun zing si cun voi sarih, zan si cun voi sarih, voi 14 si tikah khin voi 14 kha a kan phawt cio, voi zeizah dah nan chim cio la timi kha mah te khan kan chim cio le kanmah le kan duhmi thawngṭha te kha kan chim cio ko le nikhat cu meeting a kan auh. Meeting a kan auh i a kan timi cu mah lio ahcun zarh hnih timi kha a chim lo. Mah lio ah cun a timi hna cu thaizing thawk in cun nanmah duhmi thawngṭha nan chim ti la lo ti. Nanmah duhmi thawngṭha nan chim ti lai lo i keimah nih thla ka cam lai i Bible kan pek hna lai i mah kha Bible kha nan chim cio lai tiah a rak kan ti cu ahohmanh nih kan i lawm kan ti lo. A ruang cu kan zanh dih, kan zanh dih. Le kan hmai te kha meeting kan tuah lo cun a van kan ti bak ah khin voi dang ah cun bia an kan ruah ah khin kan i lawm tuk le thank you pastor kan ti le mah ni tu ah cun kan ti kho bak lo. Atun a hmai bak ka khap lo. Ziah me kan rak ti lo ka ti. Le mah kha a ti rih hoimi cu mah kha mah kha nan kan pekmi na nan chim la ti lawng kha si rih lo. Nan chimmi kha ti si ṭha tein ka ngaih lai a ti. Cucun tahchunhnak keimah ka chim si cu minister kha pasarih kan si cun paruk nih khan ṭha tein an ka ngaih piak lai i Pathian bia ning a chim maw timi kha ṭha tein an ka ngaih piak lai i cun a herh lomi bia kha thawngṭha a chimnak a telh maw ti tiang in khan vai kan i ti dingmi kha si caah khan mah kha zong kha kan caah khan thilrit bantuk a rak si ka ti lai cu. Mah kha kan van chim cio i aho paoh kha a ṭha deuh in nei zuam la ti kha si. Kan van chim dih in khan aho paoh kha hi deuh in na chim ahcun a ṭha deuh men lai, hi deuh in na chim ahcun ṭha deuh men lai ti kha si i a ṭha tuk ti kha kan duh nain kan tong lo. Mah nak in cun nei remh deuh la timi deuh kha si. Na thawngṭha chimmi kha nei remh deuh la timi a si tikah cun aho paoh kan rak i harh tuk le khi zeitindah ka chim la timi kan thinlung le caan kan peknak zong ah khan ti tlawmpal te khi kan rak i harhnak tete khi a rak um. Le mah ahcun kan celh pah ti lo. Zarh khat hong si, cu hnu ahcun zarh hnih kha hong si ṭhan i mah ahcun mi hi cu zeitindah si lai, hi ti si peng ahcun zeitindah kan si khawh lai tiah kan rak ti i mah lio ahcun meeting a kan auh ṭhan. Meeting a kan auh ṭhan i zarh hnihnak bak ah khi meeting a kan auh, ni 14 chung bak hi ma ti cun thawngṭha cu a kan chimter i ni 14 ahcun a van kan auh i meeting a kan tuah i a za cang a ti. Thaizing in cun nanmah duhmi thawngṭha chim u an van kan ti bak hin kan i lawm tuk le thank you pastor kan ti. A timi cu nan i harh tuk ti ka theih ko te, nan i harh tuk ti ka theih ko na ne a ṭha bik in thawngṭha hi Pathian bia phuang kho hna seh ti kan duhpiak hna caah hin nan i harh tuk ti ka hngalh ko na bu in khan hi hi caan hi kan rak tuahmi a si ti kha a hnu ah khan a van chim i atu ah khin kan timi cu mah nih khan tampi kan nun a kan remh. Kan dihlak in aho cio paoh si thawngṭha kan chim dan kha tampi kan nun a kan remh le a hnu ah khan cu kan i lawm tuk ṭhan amah cungah khan. Le naite ka pastor ka ti lo, hawi ah ka ti lo, mah bantuk ka caan hong kan tuah ka ti lo, no a ka ti. Bawipa nih a ka fial ti lo a ti kha. Cu zong cu zarh hnih chung cu a har ngai ko nain a zungzal ca si lo. Zarh hnih chung te cu a van har ngai ko na tein cu zong cu a zungzal ca si lo. Ka chim duhmi cu kan tonmi hna hi a zungzal ca an si lo ee timi te kha nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si. Cucaah Bawipa nih na nunnak an remh le an timhtuahmi caan tawite chungah khan tlawm tein na tuar khawh ko ahcun na nunnak an ṭhanchonak na hmuh hrimhrim ko lai timi zong kha tuzan zong ahin thazang pek kan duhmi hna cu si. A kan timi cu mah khakha hlan thawngṭha nan chimmi le makha hnu thawngṭha nan chimmi kha ai dang cang a kan ti. Mah lang ka cu nan duh paoh nan chim a ti. I mah hnu i thawngṭha nan chimmi cu ai dang cang e ti a ti duhmi cu ti nan ṭhangcho deuh cang ti kha a tinak kha si. A rak har ngai ko nain cu zong cu kanmah ṭhanchonak kha a rak si ti kha chim ka duhmi cu si. I oi tampi ahcun kan tonmi harnak nak hmanh in Bawipa a deih caan hi a har deuh. Ka van nolh rih lai mu. Voi tampi ahcun kan harnak nak hmanh in khin Bawipa a deih caan khi a har deuh. Tahchunhnak ka van chim lai i khi thla kan van cam cu mu thla kan cam nain zeihmanh lehnak zong a um bak lo ah khin a har tuk ti khi ka chim duhmi si mu. Harnak kan tonmi nak hmanh khin Bawipa dai te i a um caan khi a har deuh timi te kha van chim ka duhmi cu si. Nain dawtmi hna nihin ni ah hin na tonmi hnu lei na zoh tikah cun ti Bawipa a dai ti i na rak ruah caan chungah khin dawtmi hna Bawipa cu dai ten a rak um taktak lo i na hngalh lomi pi nih khin Bawipa kut cak nih khin na cungah hin nangmah ca ṭhatnak lei in rian a rak ṭuan ko timi kha na hmuh te ko lai a hnu ah cun. Tette pakhat ka van khang lai i nikum ah khan Malaysia ah Kuala Lumpur Lai mino nih cruise an rak ka sawm i an rak ka sawmnak hi a saupi cang nain Bawipa nih innka a ka onh ve rih lo caah rak si lai cu mah hlan cu ka rak kal kho lo. Le nikum kha cu Bawipa nih a ka zaangfah i January thla ah khan Kuala Lumpur ah Lai mino sinah khan crusade tuah ahcun ka va kal. Ka va kal i mah ah khan zan pahra pumh thok sala an ka ti. Ka phanh ah khan zan pahra pumh thok sala an ka ti khan ka khuaruahhar tuk. Ya zan pahra cu ih si cang cu mu. Ma cu zan pahra cun zeitindah pumh cu thok si la tiah ka ti hna i tuan deuh thok ngah lo ma ka ti le a ngah lo pahra bak ah kan thok la an ka ti. Mah ahcun Times Square a dor hranak ah khan sala an ka ti. Times Square a dor hranak a hlan i cinema rak simi kha atu cu pumhnak a si cang i maka cun zan pahra pumh sala ti an ka ti tikah khan ka tha chia tuk. A ruang cu zeitindah zan pahra i cu mi ah khin aho dah pumh ah a ra hnga tiah ka ti i siangmah mengku mahi hi zan pahra kan timi hi Times Square kan nau le rianṭuan mi tete le Sungkai Wang i kan nau le rianṭuan mi tete kha pakua ah a cheu cu rian an i lim pakua le cheu hna a cheu cu an i lim caah khan anmah zawn ruahnak he bak in kan i sawm mi a si e an ti. Mah ca cun pahra a si ko la ti an ka ti tikah khan e tiah ka ti. Zan ah cun pahra ah cun pumh kal cu ka vai thawh i ahohmanh an ra bal la lo cu tuan zong phak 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 duh hlah usih ka ti. Times Square hnu le kan hotel an ka hlan piak i hnu deuh ah kal ko usih a ṭih cia bak phan ko usih tiah ka ti hna le e an ka ti le mah cun kan va kal le ke te khin kal khawh mi khi si. Ka va kal le keimah cu a tuan cem ka si ko la tiah ka rak ti i ka lu ah cun khi yoh sin zung khi a rak khat dih cang. Ka zoh hna i aw Malaysia ummi ka miphun hna hi hi tluk hin maw ke Pathian bia ṭam halnak an rak ngeih ko. Zan pahra bak ah rak si mah ahcun mi hi an rak khat dih cang. Mah cu ka van hmuh hna tikah keimah tu khi pharunnak in ka khat i Bawipa rak ka ngaithiam ko tiah ka ti. Mah cucun caan cu ka hong hmang i a ka kalpitu le a ka thlahtu kan naunu pakhat khi um i mah nih cun bia a ka ruah. A ka thlah pah ah khin bia a ka ruah i siamah mengku a ka ti hawi ka ti. Aw thawngṭha na chimmi ah khin e keimah nih ka tonmi um i cucu tette kan khang hmanh lai mu tiah a ka ti lo aw ka ti. Ah oi tampi cu kan tonmi harnak nak hmanh in Pathian a deih caan a har deuh ee timi te kha asinain Pathian a rak dai rua kan rak timi khi a rak dai taktak lo. Kan rak ruah khawh lomi pin lei tu ah khin Bawipa kut nih hin kan ca ṭhatnak le rian rak ṭuan ko timi te khi na sinah tette khan ka duh tiah a ka ti le khang ko tiah ka ti le a ka timi cu palik ṭih sorry palik tlaih khi ka ṭih tuk ti mu palik tlaih hi ka ṭih tuk i Malaysia ka rak phak ah khin UN card ka ngah ti lo ti le CRC card ti maw ACR khat ti dak si ma cu pakhat paoh cu si i maka kha kai tlaih ti maka thla ka cam peng ti Bawipa vai kei cu vai khi palik ka ṭih tuk palik tlaih ka ṭih tuk thongtlak zong hi ka ṭih tuk caah hin vai hong ka khamh ko palik nih hong ka tlai hna hlah seh hong ka khamh ko tiah khin thla ka cam peng te ka ih lai ah khin thla ka cam peng te le Bawipa nih a ka ve ni palik zong nih cu an ka tlai tak lo ti Bawipa nih pei ka thlacamnak a ka leh ko hi ka ti le kai lawm tuk ti nikhat cu operasi a lut ti Operasi bak kha van lut le khung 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 bak in khan vai operasi khi cu khuaruahhar tuk si rua innka tiang boh si ka tong bel rua ka tong ka ton bel ve lo caah mu le innka bak an van boh thluahmah ko ti operasi an si caah khan cung le i nawl pekmi kha si cang te an van boh thluahmah te innka cu innka cu an van boh thluahmah i mah ahcun inn khat kha an van lut i an van tlaih dih hna ti kanmah khan bak kha an van boh ve ko ti innka ka kan an kan king i kan ong duh lo ti cu mu tlaih cu kan ṭih tuk i mah cun an van boh cu an dihlak ten a van kan tlaih ti mah khan palik bak kha please ka ti ti Malay holh kan hong ka tlai duh la zaangfahnak ting ka ti a ka zawn a zaang ka fak ko ti nan a ka timi cu palik pa nih ka timi cu keimah nawl silo cunglei nawl pek mi sia ka ti la a ka tlaih ko ti mah khan ka ngaihchia tuk i Bawipa zei ruang ah dah na daih ko ka ti ti mah tluk hin kan auh i mah tluk hin na sinah thla ka cam i palik tlaih ka ṭih tuk palik rak ka tlaihter hlah tiah mah tluk na sinah ka au ko thla ka cam ko na ziah Bawipa an ka tlaih cang hi an ka tlaih cang hi thil na tuah la lo maw tiah ka ti ti cun thonginn lei cu a kan kalpi ko mah bu cun Bawipa na ka khamh la lo maw khi rian na ṭuan la lo maw palik tlaih cu ka ṭih tuk cu tiah ka ti ti mah bu zong ahcun zeihmanh a um lo ti an ka tlaih i an ka kalpi ko te mah khan thong taktak khi a si rih lo mah ahcun an kan chiah dih ti zan khat kan riak ti a thaizing bak ahcun zeidah rak a rak cang ti si ahcun an rak ka auh i mah ahcun mi mi nih an rak kan ton ti khi zung lei phun nih khan an rak kan ton ti mah ahcun UN card an rak kan pek ti thongtla mi vialte kha ma cu operasi tlaihmi vialte cu UN card kha a kan pek ti ka chuah ah khan Bawipa kai lawm tuk ṭhan. Operasi nih rak ka tlai hna hlah selaw thong rak tla hna ning law UN card ka ngah hnga lo. Bawipa kai lawm tuk na rak dai rua ka timi na daih ṭung lo. Bawipa dai te na ummi ah kan ruah nain na daih ṭung lo. Dawtmi hna Bawipa a dai ti i na ruah lio caan ah Bawipa cu a rak dai lo. Hallelujah. Nangmah ca ṭhatnak lei in na mit nih a hmuh khawh lomi pin lei ah khin Bawipa kutcak cu rian a rak ṭuan zungzal ko. Na ca ṭhatnak ah hin rian a ṭuan zungzal ko ti hi tuzan zongah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cun pahnihnak cu kanmah in tette ka van khan lai i kannih khi ti atu zan rak rami hna zong ti caan nan ngeih ahcun kannih umnak khi Texas Belton ah si i Emmanuel Prayer House i caan nan ngeih ahcun vacation te hna nan neih ahcun nannih zong hong kan tlawng ve te u law ti kan umnak te zong rak kan hmuh piak ve te u law ti zong khi ka van in sawm hna i Maka khin khua kan van sa i biakinn khi kan i tlum ve ti lo. Biakinn kan i tlum ti lo i kan i tlum lo lawng si lo in mah thlacamnak tlang khi 90 kum ah pastor nu nih khin eka paruk le cheu hrawng te khi a rak cawkmi si. Le mah tikah khin biakinn sak ding in khan cun nan vawlei nih khin a zat lo an rak ti cang tuan tin a rak i timhmi si ko nain a rak sa kho lo hmun ngan deuh na ngeih hau ti an rak an rak ti mah hnu cun pastor nu zong Bawipa sinah thla fak in a rak cam i cu hnu cun Bawipa nih khin eka panga khi a rak pek ṭhan le cu hnu cu eka panga cu a van si ṭhan nan cu zong ah cun khi a zat lo ti si ṭhan na vawlei kha a tlawm deuh rih ti kha si ṭhan i mah hnu cun ruah lo pi khin a vei thla kan cam hna lai i tiah khan a rak kan ti i thlacam cu khi a rak chim biakinn kan sak khawh nakhnga ti khin thla cu cam hna usih an rak ti thla kan cam i ruah lo pi khin vawlei an rak zuar eka pariat an rak zuar Eka pariat kan rak zuar i cucu ting hnih le thong 20 an hauh. Kannih thlacamnak tlang cu ti vawlei kha cu tluk in a man cu a fak lo le eka pariat ah khan ting hnih le thong 20 an hauh le a zuartu nih khan ting hnih le thong 20 ti khan chiah le pastor nu nih khan vawlei an zuar ti kan kam bak khi si kanmah hi ai peh bak mi khi si le vawlei an zuar mah ca cun vai thla kan cam hna la a man a ṭum khawh nakhnga ti a man a ṭum khawh nakhnga thla kan cam hna la le tiah khan a ti le zanlei chiar te hi pumh hi pasarih ah kan thawk i paruk pasarih paohpaoh hi mah cucu vawlei caah cun vawlei cawk khawh nakhnga ding ah cun thla kan cam hna la tiah a kan ti le vai rianṭuan ti pawl kha an kan chimh le paruk hin cun biakinn ah kan phan cang i mah ta khan thla cu kan cam i dawtmi hna a kum deng hi si cang. Kan cam i thla cu kan cam ko zeihmanh hi khi khi a man zong cu an ṭhum deuh hlei lo ka ti la cu. Mah khan siavel nih khan vawlei a neitu pa cu a chawnh i ṭhumh khi na vawlei hi na kan ṭhum kho hnga maw tiah khan a ti i vawlei neitu pa nih cun fangkhat hmanh ṭhumh kai tim lo ti lama khan pastor nu kha ka va ti pastor ka ti hoi te kum khat a kum zong a tling cang lai zanlei chiar te mah vawlei cawknak in thla kan cam i a man zong atu ah ṭum ai tim bak lo i mi hi thla hi kan cam ko rih la maw tiah ka va hal. Pastor nu nih a ka lehmi cu si nan cam rih la ka ti meng a ka ti makha vawlei cawk le cawk lo kha cu um rih seh a ka ti nazi pakhat vawlei ca thla na cammi kha nangmah le Bawipa pehtlaihnak sal a ṭha tuk ko ti. Kei nih cu hong kan ngolter cang seh. Hong kan ngolter cang seh. Ai a kum reng lo zong hi thla kan cam cang le zeihmanh hi a khi minung mit hmuh in cun ti mit in hmuh in cun zeihmanh a cangmi um lo ti ko ning mu a kum zong thla kan cam cang i minung mit hmuh in zeihmanh zong hi a cangmi um ti lo caah hin ngol ding sa ko ti phun ka sa ko cu bia ka va ruah mi cu a ka thawh le a vawlei cawk khawh le cawk khawh lo cu bawipa nawl si ko seh nazi pakhat thla na cam hi nangmah thlarau ca ṭha tuk vai benefit ṭha tuk ai ka ti si ahcun ka va chimhmi santlai lo hi te ka ti le ka kir le biakinn ah cun thla cu kan va cam i mah cun kan lung a dong le ah khin mi pakhat nih thlacam rak cah mi pakhat nih thlacam rak cah i amah nih rak cahmi cu Vietnamese si amah cu Vietnamese si i kan nih thlacamnak tlang khi a caan te lawng khin zing thlacam ah a ra tawnmi khi si a ra lengmang mi zong si lo anih khi tindor pahnih nei tindor pahnih nei i ma kha ma hi thlacamnak tlang ka rak thlacam i ka rat pa ah hin e ti ma kha vawlei ei zuar timi ai tarmi te kha ka hmuh e ti mah in khan ka hei chawnh i ma cucu atu hi na zuar rih ko maw tiah ka ti tik khan ka zuar rih ko ti ka thinlung ah a rak chuakmi cu ti tindor hi pahnih ka nei i pakhat hi ka zuar lai i mah ka zuarmi man hin mah vawlei hi ka cawk lai i Emmanuel Prayer House ah hin ka donate lai timi hi ka thinlung ah a rak chuak e ti cucu Pathian duhnak si hnga maw tiah kanmah thlacamnak tlang hi a rak rami registration kan tuahnak ah khin vai ca cu a rak khi form kha a rak phih ma cu te cu thlacam a rak cahmi cu si khan pastor nun nih khan ai lawm tuk le kanmah nupa kha a van kan chawnh colh le rak ra u tiah a ti le kan va kal le ma ka nan hmu maw a kan ti le kan nih kha kan phone kan zoh manh lo kan hmu manh rih lo i van kau u kha a van kan ti kan van kau ahcun amah nih cu a rak ti tak ko zoh u kha a kan ti Bawipa nih kan ruah khawh lomi pinin kan ca ṭhatnak Pathian nih rian a ṭuanmi kannih nih thla kan cammi cu vawlei kha a man a ṭum nakhnga a man fak deuh tiin khan kan ruah caah khan ti a man a ṭum nakhnga ti khan thla kan cam nain Bawipa tu nih cun a man ṭumter lo khan a cawk tu in a kan cawk piak. Cu kan unau Vietnamese nu nih cun ting hnih le thong 20 in eka pariat cu a cawk i nai tiah khan thlacamnak tlang ah a rak hlut dih. Bawipa min thangṭhat si ko seh. He dawtmi hna, nihin ni ah hin a caan ah cun harnak kan tonmi nak hmanh khin Bawipa a deih caan hi a har lio caan te khi a rak si nain Pathian a dai ti kan rak ruahmi caan chungah hin Pathian cu dai tein a rak um taktak lo ti hi na hngalh te ṭhan ko lai ti kha tuzan zong thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah hi bantuk caan chungah ka ti ko lai mu, mah bantuk harnak na tonmi caan chungah mu, okay, na tuar khawh ko ahcun, tlawmpal te na tuar khawh ko ahcun hmuh khawh lomi Pathian nih hin dawtmi hna na ruah khawh lomi pin le ah hin a kut cak ṭhawng in nangmah ṭhatnak lei caah rian a ṭuan timi hi na hmuh zungzal ko lai. Cucaah dawtmi hna, palh sual lai u ci. Nihin ni ah hin Bawipa dai te um ruangah khin Pathian a um lo tinak a si hrimhrim lo. Bawipa a deih ruangah khin Bawipa a um lo tinak hi a si hrimhrim lo. Pathian cu a um peng ko. Pathian nih cun zeitik hmanh ah a kan kaltak bal lo ti kha nan sinah chim ka duhmi cu si. Pathian nih hin kan harnak le kan buaibainak hna hi aw kanmah kan i thlennak ca dawh a chiah ve cu. Pathian nih hin kan buaibainak le kan harnak hna hi kanmah i thlennak ding ca hin a chiah ve mi a si ti zong hi philh hna hlah usih ti hi tuzan zongah Jesuh misong kan duhmi hna cu si. A taktak le a ngaingai ti ahcun ti ka ruah i oh ka ti Pathian a daihmi hrimhrim hi Bawipa nih a rak kan leh colh lomi te hna hi amah hi thuk deuh in rak ka pehtlai hna seh ti a rak duh cah pei si ko cu timi hi mah thla kan van cam ah cu ka van i fiang chinchin. Atu bia kan hal hmanh hna lai mu. Thil pakhat kong khan harnak na tong i Bawipa sinah thla na cam hnga i inn na coh selaw na cam ti hnga maw? Ha? Cam ti hlah. Atuan harnak pakhat kan tong i mah harnak kan tonmi kong han thla cam u sih law Bawipa nih hong kan let colh sih law kan cam bak ti lai lo. Mah caah cun dawtmi hna Bawipa nih a kan leh colh lomi zong hi aw a taktak a ngaingai te cun Bawipa nih hin amah hi thuk deuh in mu amah kha thuk deuh in kan i bochannak hnga ding caah a kan sawmnak si kho cu. Bawipa nih kan thlacamnak a kan leh rih lomi hna hi a taktak le ngaingai te cun amah kha thuk deuh in kan i bochannak caah khan a kan sawmnak a si kho ee. Cucaah cun dawtmi hna thla na cam i an leh rih lo zong ah hin mu na lungre thei hlah, na lungdong hlah, ngol bak hlah, thlacam kha ngol bak hlah. Bawipa nih fak deuh in thlacam seh ti an duh caah a si. Bawipa nih hinnak fak deuh in hong ka pehtlai seh, hong ka bochan deuh rih seh ti an duh ruangah an leh rih lomi si. Pathian nih a theih ko, na tonmi a hngalh ko. Dawtmi hna, Bawipa ka ti thla ka cam ah khin na ka leh lo zong a poi lo ee. Ka tonmi na hngalh cang ko caah hin na ka leh rih lo zong a poi lo. Nangmah nih a caan na hngalh bik ka ti lengmang. Minung hi tonmi kan nei cio cu ti. Mah ka tonmi kong han harnak ka ton caan zong ah khin Bawipa sinah thla ka cam ahcun Bawipa nih ka tonmi harnak hi a theih ko cang caah hin amah caan hi a ṭha bik ko caah hin amah caan ah a ka leh te ko lai. Cu bantuk nang zong a dawtmi hna na tonmi Bawipa nih a hngalh ko caah hin ti na tonmi Bawipa nih a hngalh ko caah hin Bawipa lehnak na hmuh rih lo hmanh ah hin na lungdong hrimhrim hlah ti kha thazaang pek kan duhmi hna cu si. Bawipa nih atu ka chim bantuk khan an leh colh lomi kha amah kha thupin hong ka bochan seh ti an duh caah a si ti ka chim ka duh. Cu lawng Pathian cu dawtmi hna amah muisam ke a sermi a fale hna hin hawikomhnak ngeih a duh vemi si cu. Kannih cu kan herhmi a um lawng an Bawipa sin a ra i Bawipa hmai a kawlmi le Bawipa he ai kommi kan si cu mu. Atu zei he dah ka van tahchunh la timi cu ka van chim hmanh la mu. Ka ngakchiat lio ah khin ka palian nih khin Thantlang ah khin rak si kan ngakchiat lio khi cu rak har set khi rak se le ti khi atu in cu ka chim ko la mu ka ba si ai ti te hna wa ṭau te hna khi a caan ti lawng khan rak ei kho cu ne cia se te hna zong khi khai cek hna zong khi kan ngah cu la ka philh ko lo kai cek kan khai kan khai le a thlum dih mi khi kan siang bak lo vam kam ah maw hitin kan bet an hua ro kan el kan hei khai ṭhan i kan rak zawt lo mi te hna zong kha ka ruah tuk si. Ka ba se kan ei an kan kut bak in a plastic zong hi kan khi kan liah dih cu mu khi khi ning za ding si lo kan rak si ning si ko ca kan ti na khi ka chim ah kan nan ning zak hlah u aw ning za ding si lo. Ke zei kan ti lai kan rak ei kho peng lo cu mu kan rak ei khawh peng lo tiah kan ei khawh caan tiah a dih la ti khi kan phang tuk i a donghnak cun a plastic tiang zong khi bak in kan liah ko cu mu. Nan nih cun nan si lai ka ti lo keimah ka hmang ti nak mu. Mah khan ka palian kha a rak leng i zeithla kan put la a rak ka ti i mah lio cu watau kha rak si watau ti kha mah kha hong ka put tiah ka rak ti eh kan put la le kan put la tiah a rak ka ti na pu na pu ka tin kha rak riam piak law kan put la rak ka ti le eh ka ti le mah kha vai khi wardrobe kha a ka put la lo ka pu ke tin ka riam piak lo ahcun ka ti ve le tin riamnak cu kai lak ve le ka pu ke tin cu ka riam piak le mah ahcun a rak lawi a rak lawi le mah khan a lawi bak khin ka cawh colh na ka put maw tiah ka ti na ka put maw tiah ka ti le kan put ko ti le khoi ka ti le ah na vai khi thi tin cu kan pe colh la lo hong a ka ti le e ka ti mah cun mah wardrobe kha hitin a hei thlir cu aw a hei thlir aw a tuan deuh ah khan cu kan put ko cu ti khoi rak ka piah ka ti zong ah khan a ka piah colh duh lo mah khan a angki za kha he ta ka va ti kan put ko cu hi a ti a lak e mah khan a ka pek colh la ka than a ka pe colh hoi lo cu keimah ka phak khawh lo fang te khin a thlir le i hlok le na phak ahcun a ka ti cu ka i hlok le a sang deuh a thlir cu ka phan kho ti lo cu ka duh tuk le kai ngol ve duh bak lo ka duh tuk tik ai kha ka duh tuk tik kai ngol ve lo hitin a ti ce hitin a ti ce le a hnu ahcun ka thling na ka zat ka ngakchia ka si lo a ka do a rak ka dawt tuk i mu len te a ka cal pi len te kan thlen hripi pang len te a ka cal pi le he a ka ti khi khi ka kut tu ah khan he thaw ten ei a hei ka ti ka ruah i keimah ca cu a cawk diam ko cang keimah ca cu a cawk diam i keimah pek ding kha timh cia si ko nain dawtmi hna a ka pek cu ka tlik tak ko lai cu fiang tuk ko cu wardrobe kha ka pe ka tlik tak diam ko lai amah he kan lin te kai chelh nai sai lai lo a ka pe colh lo i amah he tu khan hawikomhnak a ka ngei pi mah hnu ah khan hal hmanh hauh ṭung lo ka kut tiah pei a rak ka pek ko cu. Ka chim duhmi cu nihin ni ah hin dawtmi hna thla na cam tik Bawipa nih in let colh selaw Bawipa hawikomhnak hi na ngei bak lai lo cu. An leh colh lo tik ahcun thuk deuh in khan thla na cam cang i amah hawikomhnak ah khan caan na pe kho cang timi kha ka chim duhmi si ee. Cucaah cun dawtmi na thla nan cam tikah Bawipa nih an leh colh hna lo ai maw lungrethei le lungdong um hlah u Pathian nih na caah a ṭha bik cu a chiah ko cang. Na caah ṭha bik a chiah ko cang. Amah caan te ah cun hal zong hi hau la lo. Bawipa caan ah cun na kut te ah khan a rak chiah ko la. Hallelujah. Ahohmanh nih an i chut kho fawn dah lo. Cucaah cun Bawipa caan hi hngak ko hna usih ti hi phunzai hna hlah usih ti hi Jesuh in song kan duhmi hna cu si. Cucaah cun dawtmi hna Pathian kut nih na ṭhatnak caah hin thil ṭha a tuah zungzal ko ti hi philh hna hlah usih. Ka chim bantukin Bawipa a deihmi hrimhrim hi amah kha thupin bochan awkah an sawmmi si kho. Pahnihnak ah na zumhnak an sek an hneksaknak zong si kho. Bawipa dai te ummi zong kha ti Bawipa nih na zumhnak an hneksakmi zong si kho ko. Oh, a zai lai maw? Zei bia dah a chim lai ti zong in ti Bawipa nih an hneksaknak zong kha a si kho ko. Cu hnu ah Bawipa nih lungsau an cawnpiak zong si kho. Pakhatnak ah Bawipa nih amah thukpin hong ka bochan seh ti an duhnak si kho. Pahnihnak ah na zumhnak an hneksaknak si kho. Pathumnak ah lungsau an cawnpiak zong kha a si kho ko ti kha nan sinah chim ka duhmi cu si. Cucaah cun dawtmi hna Bawipa caan a tlai tuk ti hi a um bal lo ti kha tuzan zong thazaang pek kan duhmi hna cu si. Bawipa a dai kan rak ti lio zongah hin ti Pathian nih cun thil pakhat khat kha a chim peng ko rih cu a kan lehnak tu kha a kan lehnak tu cu na lungsau ko hngak rih ko timi kha si le mah kha kha lehnak tu kha kan duh lo bia khi si. Bawipa nih a kan leh peng ko kan thlacamnak a kan lehmi tu cu na lungsau ko hngak rih ko timi kha rak si lengmang i mah kha kan rak hngah khawh tawn lo caah khan a rak si i tuzan tu ahcun thazaang pek kan duhmi hna cu Bawipa caan hi ṭha bik kanmah caan nak hmanh hi Bawipa caan hi a ṭha bik ti kha tuzan ah thazaang pek kan duh hna. Exodus dal 14 van kal ta usih. Exodus dal 14 caang hra in caang 12 ka rel lai. Exodus dal 14 caang hra in caang 12 ka rel lai. Faro nih khan a hun neih chin lengmang hna i cu lio ah cun Izipt mi nih an hun nam cuahmah hna kha Israel mi nih cun an rak hmuh hna. An thin a phang i Bawipa sinah khan an au. Moses cu an thawh i, Izipt ram i thlan a um lo caah maw thetse ram i thi awkah hin na kan chuahpi? Izipt ram i na kan chuahpi hi zeidah a si ti cu zoh tuah ngat. Hi bantuk thil a tlung te lai ti kha kan kal hlan in kan in chim cang lo mei? Kan in thawh i kannih cu kan kal ta ko. Izipt mi sal si ko usih kan in ti. Hi ka thetse ram i thihnak cun sal si kha kan caah a ṭha deuh an ti. Ka zawn ah hin aho le ho dah kan hmuh hna ti si ahcun mah ah hin cu pahnih te ka van chim lai i Israel mi le Moses kha kan hmuh hna i Israel mi hna cu Egypt ram sal an tannak chungin an chuah hnu ah khan Faro le a ralkap pawl hna nih khan an dawi hna caah khan an thin a phang i an ṭih hna timi kha Baibal nih fiang tein a ṭial. Cu tikah cun an thin a phang cang cu mu. Faro le a ralkap pawl nih an dawi hna timi kha an van hmuh tikah khan an thin a phan tikah cun he te Bawipa sinah khan an au cang. An thin a phan tikah cun Bawipa sinah khan thla an cam cang. Sinain Pathian nih cu a let hna lo. Kahim an au, an au ko, Bawipa sin au ko nain Bawipa nih khan a let hna lo. Cu tikah cun zeidah a cang ti cun he ti an phun zai colh. Moses cungah khan he ti an zai. An thin a phang, Bawipa kha he ti an au. Bawipa cu a leh ti hna lo tikah Israel mi hna cu heh tiah an zai ti kha Baibal nih a kan hngalhtermi cu si. Bawipa dai tiah a um caan kha an hngalthiam lo. Israel mi hna nih khan Bawipa dai tin a um caan kha an hngalthiam lo. Cucaah cun an phunzai. Nain mi pakhat lawnglawng nih anmah lakah ti ko ning mu, anmah lakah mi pakhat lawnglawng nih hin Pathian dai tin a um caan khi a rak hngalhthiam i cucu Moses kha a rak si. Israel mi hna cu an thin a phan ruang khan Bawipa an auhmi si ko cu mu. Mah tiah Bawipa lehnak an hmuh lo tikah cun he tiah an zai. Bawipa dai tein a um caan kha Israel mi hna nih an hngalthiam lo. Anmah lak i pakhat lawnglawng nih Bawipa dai tein a um caan kha a rak hngalhthiam i cucu Moses a rak si. Khuaruahhar tuk simi cu an tonmi ai khat bak. An leh nan kha ai dang tuk. An tonmi ai khat bak, an leh dan ai dang tuk. Dawtmi hna, zeidah na ton timi a biapi lo. Na tonmi kha zeitindah na leh dan a si timi a biapi tuk. Vawlei a si dawtmi hna, aho paoh kan si a tonmi kan nei dih la. Nain zei bantuk harnak dah na ton timi kha si loin na tonmi harnak kha zeitindah na leh dan a si timi hi a biapi tukmi si. Ka hin an tonmi ai khat bak. Nain an respond dan cu ai dang tuk. An leh dan, an tonmi an leh dan kha ai dang tuk. Ka hin dawtmi hna, Moses nih cun Pathian dai tin a um lio caan ah hin Pathian kut cak ṭhawng nih hnu leng kan caah thil lianngan a tuah ko ti kha a hngalh. Cucu khoika dah kan hmuh ti si ahcun Exodus dal 14 caang 33 in caang 18 kha ka van rel cang lai. Moses nih khan mi zapi cu a leh hna i, "Nan thinphang hlah u, fek tein dir u law nanmah khamh awkah Bawipa nih zeidah nihin ah a tuah lai kha zoh tuah u. Cu a tuah laimi cu hihi a si lai: Nihin i nan hmuhmi Izipt mi hna hi zeitik hmanh ah nan hmu ṭhan ti hna lai lo. Bawipa nih nan ral cu an dohpiak hna lai, nannih cu zeihmanh nan tuah a herh lai lo," a ti. Bawipa nih Moses cu, "Zeicahdah nan ka auh len ko? Israel mi ka hmaiah kal u ti hna. Na ṭhiangṭhunh kha hler law rili cungah khan na kut samh tuah cun rili kha aa ṭhen lai i Israel mi cu rili chung khan vawlei ro cungin an kal kho lai. Izipt mi kha an lung ka hahter hna lai i rili chungah cun an dawi hna lai. Cun Faro le a ralkap vialte le a rangleng hna cu ka tei hna lai i cu ka tei hna nak nih cun upatnak a ka pek lai. Annih cu ka tei hna tikah Izipt mi nih khan Bawipa ka si cu an hngalh lai," a ti. Ka hin dawtmi hna, Bawipa nih a chimmi bia te cu nan thinphang hlah u. Fek tein dir u law nanmah khamh awkah Bawipa nih zeidah a tuah lai timi kha zoh tuah u, a ti. Kan Pathian bia cu nan thinphang hlah u ti kha si. Nan thinphang hlah u, fek tein dir u law nanmah khamh awkah Bawipa nih zeidah nihin ah a tuah lai kha zoh tuah u. Cu a tuah laimi cu hihi a si lai: Nihin i nan hmuhmi Izipt mi hna hi ti zeitik hmanh ah nan hmu ti hna lai lo, ti. Nihin i nan hmuhmi Izipt mi hna zeitik hmanh ah nan hmu ti hna lai lo ti. Khattelei kan chim si cu dawtmi hna, Pathian nih a chimmi cu lungdai tein um u law Pathian ka si ka hngal u ti khi si ko. Lungdai tein um law keimah cu Pathian ka si kha hngal. Zeicahtiah nihin i na hmuhmi na ral hna hi na hmu ti hna lai lo ti kha Pathian bia nih cu bantuk dirhmun an ton lio cu a chimmi cu si. Cucaah cun dawtmi hna tuzan ah zei bantuk kan ton hmanh ah Pathian in kan caan bia a chim peng ko ee. Zei bantuk harnak lakah hnulei le hmailei khoika dah ka kal la ti kan hngalh lo lio i lungrethei vansang au i kan um lio caan zong ah Bawipa nih na caan bia a chim zungzal ko ti hi tuzan ah thazaang pek le Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucu Dai tein um u law keimah cu Pathian ka si kha hngal u. Nihin i nan hmuhmi nan ral hna hi zeitik hmanh ah nan hmu ti hna lai lo tiah a ti kha. Dawtmi hna, tuzan i ka chimmi hi mu Israel mi dirhmun kan phak lo ah hin cun i fian a har ngaimi cu si. Ka chim duhmi cu na nunnak ah hin mu zeitihmanh in Hnulei nei mer hmailei na zoh i lam a um lo zia, lam a pih zia, lam a um lo zia dirhmun na phak tik lawnglawng ah khin ka bawmhnak cu Bawipa sin a ra timi khi na hngalh te lai. Minung lei kap in a zeitahmanh in lam a um ti lomi dirhmun na phak tik lawnglawng in Israel mi dirhmun bantuk in na phak tik lawnglawng ah hin Bawipa lawnglawng hi Bawipa lawnglawng hi a ka bawm khotu a si ti khi na hngalh te lai. Na hnulei na zoh tik, na hmailei na zoh tik, kirnak a um lo zia, tliknak a um lo zia, ahohmanh bawmtu an um lo timi na hmuh tik lawnglawng ah khan bawmhnak cu lianngan bik Pathian sin lawnglawng a ra timi hi na hngalh te lai. Hihi dawtmi hna, ka bawmhnak cu lianngan bik Pathian sin lawnglawng a ra timi hi na hngalh rih lo ahcun na luatnak hi nei hlat rih tinak si. Zoh law atu ah hin minung lei kap in te a ruah awk nan thei dak maw? Mah dirhmun a phanmi kan tor cu tu hi. Kanmah tein kan i zuam lengmang ko nain kan tei khawh lomi tam tuk cu. Hi cu a ṭha lo, ka ngol la kan ti ko nain minung lei kap in ti a lam tampi kan kawl ko nain kan si khawh lomi dirhmun a um in hin a tampi kan um. Bawipa lawnglawng hi a ka bawm khotu a si timi na hngalh tik lawnglawng in luatnak na hmu te lai. Cucaah tuzan rak rami hna Bawipa lawnglawng hi hi ka dirhmun in hin Bawipa lawnglawng hi a ka bawm khotu a si timi kan hngalh dingah hin cun dawtmi hna tuzan han thazaang pek kan duh ko hna. Bawipa lawnglawng hi a ka bawm khotu a si ti na hngalh tik lawnglawng ah hin luatnak tling na hmuh lai. Cucu na hngalh rih lo ahcun na hngalh rih lo ahcun luatnak hi nei hlat rih tinak kha si. Cucaah cun tuzan thawngṭha rak ngaimi vialte hna tuzan ah thazaang pek kan duh ko hna. Hi ka dirhmun in hin cun Bawipa lawnglawng nih a ka luatter khawh. Bawipa lawnglawng nih a ka bawmh khawh timi hi hngal cang hna usih ti hi Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah cun dawtmi hna, na lungre thei hlah, na thinphang hlah. Pathian nih nangmah ca ṭhatnak ah hin a kut cak in rian a ṭuan ko. Bawipa ca nih a ṭha bik, Bawipa ca nih a tlai bal lo. Mu a caan hmaan tin Bawipa nih hin rian a ṭuan zungzal ko timi hi tuzan ah thazaang pek le sawm kan duhmi hna cu si. Pakhat te tette ka khang lai i mu atu i Malaysia ka rak kal ahcun si Malaysia ka kal ahcun si i mah ah khan com crusade cu ka hei tuah ko i mah ahcun kan naupa pakhat te khi si i kan naupa pakhat te khi si i mino te si amah zong a rak ki zu zong rak dingmi khi a rak sual ngaimi hei a si te ko ning mu nan Pathian nih khan fak pin a thlen mu Bawipa nih khan fak pin a thlen le vai siama mengku a ka te hoi te kei thlennak hi khuaruahhar tuk vei si ca ka te cho ka te le ka ngaih a chiatnak thawng pei Bawipa dawtnak ka thei cu ka ti ka lung a kuai tuk nak le ka ngaih a chiatnak thawng pei Bawipa Bawipa dawtnak ka thei cu ti zeitin ka ti le ka duh tuk mi ka nungak nih a ka phiat ti A um man kan i um la ti i mah tiang bak hi khua kan khang cang ti mah bak ahcun a ka kal tak i ka ngaihchia tuk i beer te kai hun ka mitthli tla thluahmah ti ka celh bak lo ati ka ka kuai thu ati mah cun ka telephone kha hla ka ngai la tiah ka ti ti hla ka ngai la ka van ti eh mah tluk bak in maw hi tluk i ka dawtmi nih hin ka ṭhit lai tiah ka timi nih maw hi tluk fak in a ka tuah ko a ka kal tak ko ka ti ka ka koi tuk i mah ah khan ka celh bak lo i zu cu ka ri pah te ka ri pah bu khan annih nih khan love song ngeih kha timhmi si a keh koi tuk lio khan love song ngeih a timhmi si mah cun a phone ah ka YouTube ka va hme a va ti nak ah khan a va ri pah te ah khan a mi zong kha ṭha te maw a va maw pah cang si lai cu a van a YouTube van on ah cun hla rak cawmi cu minau ta kan si lo thisen cawkmi kan si timi la ka ai chuah ti oh sia hodah ka si timi kha hodah ka si timi kha ka van ruat minau ta kan si lo thisen cawkmi kan si van siangpahrang fa kan si timi hla kha ka van ngeih ko te mah khan ah atuan khoika dah pumhnak crusade um hnga maw timi kha ka kawl ti mah cun a mak tuk ve te Bawipa nih keimah caah khin a rak tuah ko ti mah lio ah cun zan lei sang ti chun si ti mah ahcun Khrihfabu pakhat nih khin Malaysia ah Lai lei in evangelist pakhat kha an rak auh i cawnpiaknak a rak ngeih lio bak khi rak si ti ka va lut ve ti ka ri pah bu bak cun ka va lut ve ti mah khan ka va ṭhu ve ti mah in cun Bawipa he kei tong timi kha tette a khan i mah ahcun ti ka pawngkam ummi keimah bantuk a rak simi kha bawmh ka duh tuk hna ka thinlung kha zohkhenh ka duh tuk hna ti zuri pawl Malaysia i amah te bak in zu a dingmi tete kha a auh hna i a cawnpiak hna i matakhan a umpi hna le ni apartment an umnak te ah khan khi zuding le zuding cu an tam deuh an um ṭi ti ah cun an i si an i vuat ti ah khan complain a tong i mah khan zan bak ah cun an kan ṭhawl an kan chuah ti mah ah khan Tuluk nu pakhat khi Pathian rianṭuantu pakhat he kan i tong i amah nih cun kan bawmh la tiah ka ti inn hlan khi kan bawmh la ka ti ti keimah zong mah cu an umnak inn tiah cun ka va kal i ti Laimi hohmanh an um lo kei khi an congh bak i an conghmi khi si anmah Malay minung deuh khi Tuluk le Malay minung deuh umnak te khi si Mah cun a ka timi cu kan bawmh la keimah nih khin kan hlanpiak lai nain deposit na chiah hau a ka ti ti. Malay thong nga kha deposit na chiah hau ti. Tangka fang khat hmanh ka nei lo ti. Tangka fang khat hmanh ka nei lo ti. Mah kha ka hawipa kha ka cawi ti. Tangka neimi ka hawipa um ti. Ka cawi ti a duh lo ti. Hong ka cawi ko kan dirhmun hi vai na ka zaangfak lo maw rak ka cawi ko tiah ka ti ti a ka timi cu na ka cham kho bal la lo cu a ka ti ti rian zong na ṭuan lo vai lahkhah hmuh ding zong na ngei lo mah ca cu na ka cham kho lai lo cain kan coih kho lo tiah a ka ti te zaangfah ten rak ka cawi ko tiah ka ti ṭhan te a ka a ka timi cu asi cun bia i kam kan pek ṭhan bak ko la tiah ka ti ti kan pek ṭhan bak ko la rak ka cawi ko law inn hi hlan ding si cang ca hin e rak ka cawi ko tiah ka ti ti asi cun kan coih lai i January thla dih hlan bak ah na ka cham la bia nei kam maw tiah a ka ti ti a ka coihmi pa nih cun ah bia kai kam kan pek bak la January thla dih hlan bak ah thong nga hi kan cham bak la ti kan ti mah cun nei kam maw ti kha a ka hal i kei kam tiah ka ti ti mah cun thong nga cu a ka chuah piak i in deposit ah cu kan chiah kan um ti kha Makhaka cu a hnu ah a ka chimhmi si mu. Makha an hlannak inn te cu ka va kal. Zei bia hmanh khi a ka chim lo. Kan inn ah khin rak ra lo ee. Vai ka zohkhenhmi tete thla rak campiak hna ka ti. Minung pahlei khat hrawng khi an si. Mah ahcun a rak ummi cu kan ṭa le lawng te khan rak si i ka va kal i thla cu ka va campiak hna. Ka thinlung chungah khan anmah hi raw eiṭi kha a rak chuak tuk i zei bantuk dah rawl nan duh tiah ka hal hna i India rawl kan duh tiah an rak ka ti. Ha kan dangh hna la keimah hi kan ei ṭi la tiah ka ti hna i a thaizing cu Malay India dawr ah cun rawl le meheh sa kha kan order i mah cu an inn ah cun ṭhutdan le cabuai zong um lo i ṭuang ah khan kanmah he cun pahlei thum pahlei li hrawng kha kan si i mah cun rawl te cu banhla hnah te khin vai India rawl te cu kan ei hna i kan ei dih in khin ka thinlung ah khin thla ka cam dih in khin rak ra ṭhan ti khi a rak ra ko cu mah a sinah hin rak ra ṭhan ti khi a rak ra i ah van ka rak ra ṭhan lai tiah ka ti ka rak ra ṭhan lai Bawipa nih hi ka rak ṭhan ding hi ka thinlung chungah rian ṭuan tuk i ka rak ra ṭhan lai tiah ka ti sima na ra ṭhan lai ma a ka ti aw ka ra ṭhan lai ka ra ṭhan lai tiah ka ti ah kan i lawm tuk e ti ka lawi lam ah khan Bawipa zei ruang dah kal ṭhan na ka ti ka ti Bawipa zei ruang dah ka kal cangmi thla ka campiak cangmi hna cu kal ṭhan na ka ti tiah ka ti. Bawipa nih a ka timi cu mah ka January 28 hrawng si cang rua ka ti. 20 28 tak si. Mah cun Bawipa nih a ka timi cu kha Malay tangka na ngeihmi kha rel tuah ti khi a rak ra ka thinlung chungah. Mah tiang zong cu kai fiang kho lo i ka bek i ummi Malay tangka ka neihmi pawl cu ka rel ka rel i Malay tangka ka neihmi mah cu thong nga si. Malay tangka ka neihmi thong nga si. Ka rel dih in thong nga cu si thong nga tiah khan ka ṭial i mah cun Bawipa bia rak rami cu mah Malay tangka na neihmi thong nga dihlak kha va kal law amah kha va pe ti kha a rak ra. Mah te kha mah lio ah hin siavel a nu zong hi a ka zul i ka nu a mak tuk e ka ti. Ka nu a mak tuk e. Cu hi tluk in zarh khat chung kan um ṭi ko nain a harnak ka khat hmanh a ka chim lo cu. A harnak ka khat mah ka chim lo i mah cu a hawipa tangka a cawimi zong cu a hnu ah khan tette a ka khanmi si mah lio a chim rih lo. Mah lio zeihmanh ka thei rih lo. Mah caah cun vai ah kai palh le kai palh ko la te vai kan kal la mei hi Bawipa nih a ka fialmi si ko ka ti. Ka nu nih timi cu ah nute thlacammi pei nan si cu Bawipa nih an hruai ning in te a ka ti i kan kal kan va kal ṭhan i mah cun vai thlacamnak te cu kan van ngei ṭi hna i thla kan van cam dih in cun ka bek in khan Malay thong nga cu ka lak i mah cucu mah ka ṭapa cu mahi Malay thong nga hi ka Malay tangka ka neihmi dihlak thong nga si i mahi Bawipa nih nangmah sinah pek dingah a ka fial caah hin mahi ka rak rat ṭhanmi ka rak put ṭhanmi si tiah ka ti i mah cun tangka te cu a van lak i ti zeidah a van tuah col tiah cun tangka a van lak bak in khan khi a zohkhenhmi tete hna ka ti lai cu te minung 11 kha a chimh colh hna. A chimh colhmi hna cu zoh u, Pathian cu a tlai bal lo tiah a ti hna. Zoh u, Pathian cu tlai bal lo. Pathian i zeitluk in dah bochan awk tlak nan hmu ma? Makha zan lio khan zeitluk in dah harnak kan ton i kalnak kan rak ngeih lo lio ah Bawipa nih a caan hmaan te bawmtu a rak kan thlah piak. Atu zong ka hawipa nih tu thli dih bak ah leiba na ka cham lai ti thaizing lawng a tang cang a ti. Atu ah Bawipa cu a tuan tuk lo a ti. Tuan tuk zong a ka pe lo a ti. A tlai tuk zong a ka pe lo a ti. A caan hmaan tein a kan pek a ti. Tangka bak cu ai tlaih a khup ai bil i thla cam ko. Ai lawm tuk ah khan ti thla cam i Bawipa nang cu na tuan tuk bal lo. Nang cu na tlai tuk bal lo. A caan hmaan tein rian na ṭuan zungzal ti. Mah a thaizing ah cun cu tangka thong ah cu a hawipa a cawimi cu a va cham khawh. Zeidah ka chim duh dawmmi hna? Pathian hi a tuan tuk lo. Bawipa hi a tuan tuk lo. Bawipa hi a tlai tuk lo. Bawipa cu a caan hmaan tein rian a ṭuanmi Pathian a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun zei bantuk thil na ton hmanh ah hin na lungdong hlah ti hi tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Na ruah khawh lomi pin le khin khuakhan piaktu na nei ko. Dawtmi hna, nang hi lungre theih hau lo. Nangmah kong hin na tonmi kong hin a rak in buai piaktu khi a um cang. Cucaah cun hi ka na ṭhut tikah hin na tonmi kong ah khin lungre thei in khin na um hau bak lo. Bawipa a ṭhatnak tu hi ruat ko ti hi Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Rak ka zul u, na lungre thei ti hlah. Pathian ṭhatnak tu kha ruat cang. Pakhat le pakhat kha na lungre thei ti hlah, Pathian ṭhatnak tu kha ruat cang van i ti hna usih. Van i sawh a hau. Cu dawtmi hna thinphan peng mu, thinphan peng, lungre theih peng a taktak ahcun kha ka ka ṭapa kha a chim lo cu, keimah hnga hmanh a chim lo cu, mah thangka thong ah a kut cung i ka van pek hnu ah khan dakaw a ka thlah pah lawi pah ah khan siama tette kan khang lai mu a ka ti, siama tette kan khang lai mu a ka ti. Ah, Bawipa hi a mak tuk a ka ti. Zeitin ka ti, makha thong ah leiba bak ka ngeihmi si, makha thong ah bak si, ṭih cia bak si, a ṭih cia bak si, ka zumh tuk ta. A ka chimh ning in ka van chim ko la mu. A ka zumh tuk ta, Bawipa cu a tlai bal lo cu ta. Mah rong khan kan chim lo, kan chim bak lo, kan chim he ma ai ka ti cu. Ah, na ka chim lo te, Bawipa ka zumh tuk ta, ka zumh tuk ta, Bawipa nih a khan lai ti ka zumh cu. Vai mu khi Bawipa nih ka hruai ning hi a mak tuk cu a ka ti. Ziah ka ti, ka na theih ko lai kha, kan i thlah lio i motor an mawngh piaktu pa nih khan ka phone min, ka phone i a min, ka phone a phone ah khan ka min ai save mi khan na thei ma a ka ti. ka theih. Nan khuaruahhar tuk la. Malaysia ah cun Times Square i thawngṭha ka chim hnu ah cun kan ti kan khi Khrih ah kan unau Zokhua peng lei nih khan an ka sawm ve i ka va kal cu. Ka va kal hi mah ahcun motor kha a ka mongh piaktu um a ka mongh piaktu um i ma cu ka ṭapa zong cu a rak ra ve. Anih kha anih kha Cikhat te kha kan zun chuak te ti kan zung kan zung a hong chuak ti lo cu. Mah kan mah motor mong tu pa nih cun khoi mi IC thi um ti cu. IC tim cu nan van thei ko lo maw? Khoi mi IC thi um ti ti kan lau tu le IC ka ti le mah mi pa hi ai thleng cang le pei si cu siam man ku a sual tuk pe IC tiah kan auh mi si cu ti. Mah ruang ka phone ah khan IC IC ka thleng lo cu. A phone a rak sual tuk ti ah khan a min in khum lo IC ti a rak khum. Khoi mi IC thi um a rak chuah bal lo ti cu. Zei IC ne ka ti ah siaman ko ai thleng cang pe si cu. Ai thlen hlan ah cun a sual tuk pe IC tiah kan auh mi si cu. Atu na mu ai thlen hnu ah pe si cu ti a ka ti cu. Makhan na thei ko lo ma ka ti o ka thei ko ka ti. Mah bak Bawipa nih a ka thlen i mu a van ka thlen ti han o mah tluk a sual bik mi hmanh maw hi tluk Bawipa nih a vel a ka tin coter a dawtnak in a ka cawi a ka hlawm. Cu caah cun hi Khrih dawtnak a thei rih lomi hna hi zeitindah Khrih dawtnak an theih khawh ve nakhnga tiah ka ti. A caan ah khin Kawtaraya lei maw kai chok i khi lamkam i ummi khi ka va chawnh hna bia ka ruah hna le mah kha inn ah ka lawipi hna le ka cawnpiak hna ti kan thlaruk chung hna khi ka sinah an ti. Mah hnu khan an ṭhat hnu khan an kal le a dang kha tihin an rak lu ti le vei hika Malaysia zong nan tlun tikah ti va zoh ve te u ti zong khi thazang kan pek ngai hna. Le mah cucu a ka timi cu rian ka ṭuan lo a ka ti. Anmah cu chun he zan he caan ka hmang i nikhat cu family pakhat nih khan phone an van ka chawnh i nei manh la ma thlacam kan herh tuk i thazaang pek zong kan herh tuk ti an ka ti ti. Aw keimah ka ra lai tiah ka ti hna ti. Mah kha ka van kal lai ah khan a zohkhenhtu nih khan sia rawl chumh ding um lo tiah an van ti ti. Zumhnak bak an kal ve tiah khan tuzan lei rawl chumh ding um lo tiah an van ka ti ti. Zeihmanh um lo tiah an ka ti ti. Ka ti mi hna cu a um lo si lai lawng kan um te ko la mah khan rak buai hlah Bible kha rak rel ko ka ti hna ti. Bible kha rak rel ko mah ai ding khan rak ruat hlah u tiah ka ti hna. Kei kha ka kal ti. Mah khan thlacamnak kha ka ngeih piak hna ka cawn piak hna. Zan 11 hrawng khi a si cang ah tiah mah chimnak cu mu zan 11 khi si thla ka van cam piak hna innchung khar cu thawngṭha kha ka chimh hna thla ka cam piak hna ka chuah lai ah khin laksawng te an ka pek ti. Laksawng an van ka pek bak in ka phone kei lak colh ti tisa rak khing u tangka te ka zal bak an van ka sanh piak khan Bawipa hi a tlai lo e 12 tling rih lo 12 tling rih lo tisa rak chong u pu duh ze ka van kai pa lai ka van put lai ka ti ze ka kai pa ka ta zan tlai nu pa kan chuang i a kan thawt ngai ngai ko. Hallelujah. Dawtmi hna Bawipa tlai bal lo. Bawipa caan hmaan tein rian a ṭuan zungzal. Na tonmi a hngalh ko. Na cah khuakhan piaktu na nei ko. Bawipa nih na hmuh khawh lomi pinin a kut cak ṭhawng in na cah rian a ṭuan ko. Atu zong Bawipa nih pei cu ka ṭa le tete zanriah voi khat hmanh ei lo in chiah sian hna lo cah cun pei thil cu khuaruahhar in a tuah ko cu. Zu le va hmanh hi rawl lo in a chiah ṭung hna lo. Cucaah cun zei ruang dah na thin a phan? Zei ruang ah dah na lungre a theih? Pathian kut cak nih na caah rian a ṭuan ko. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. A ṭha tuk hringhran. Sian a um lo ngaingai. Pathian nih hmang chinchin ko seh. Kan dihlak in thla cam in bawm zungzal hna usih tiah ka van in sawm hna. Kan nih Laimi cu Kawlram in kan chuahkehnak in kan i thawhpi mi si kaw. Tuzan caan ah hin a donghnak bik a si thaizing ahcun a hmu beu hmu lo beu kan si cang lai caah zei kan ti hnga tuzan caan ah hin kan i lawm tuk tinak ah kan kuzapei van beng hna usih. Cun kut a tlai kho beu kan um lai, tlai kho lo beu kan um lai caah Dam tein va kal ai kun tiah na umnak te khin kan dir piak law. Vei sia mah mengku kha ka lei khin na zoh lai i dam tein va kal ai kun tiah kan orhlei kut thlir hna usih bek chih hna usih. Kan i lawm tuk hringhran Pathian nih lam in hruai ko seh. Nihin thawngṭha kan theihmi a ṭha tuk. Amah nih ti bantuk khan theih lawng a za lo, tuah bak a hau ti kha si. Cucaah tuah cu vungvang ti cun a fawi lai lo. Sinain duhsah tein kan tuah ve lai i Pathian thluachuah kan nong ko lai timi kha donghnak ah van chim ka duhmi a si. I cucaah cun atu vial hin Pathian thangṭhatnak program kan ngeihmi kan donghter lai. I pastor te dang zong nih an chim cang caah na sinah lunglawmhnak cu ka van nolh ti lai lo. Kan lead pastor zong siah kan secretary zong siah an chimmi kha kan cha chairman zong ka van hrawm dih cang lai. Kan dihlak tein kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah peknak in program kan dokter lai. Thluachuah kan petu Pathian A Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Hmuh lomi Pathian kutcak tiin Pathian thawngṭha aa hrawm i thangṭhatnak hla a sa ṭi i thla a camṭimi Pathian fanu, Pathian fapa zumtu vialte kan dihlak cungah hin a hmun zungzalmi sertu Pa Pathian i a dawtnak, Fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfahnak le Thiang Thlarau hawikomh umpi lamhruainak thluachuah vialte cu atu thawkin a zungzal hmun camcin ko seh. Amen.